Petugas Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian DKPP Kota Madiun melakukan pengecekan hewan ternak menjelang Idul Adha 1445 Hijriah. Petugas menemukan beberapa hewan kurban yang batuk pilek. DKPP memberikan suntikan obat maupun vitamin. Pengecekan oleh petugas Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian DKPP Kota Madiun dilakukan di peternak kambing Kelurahan Kanigoro dan peternak sapi Kelurahan Mojorejo. Satu persatu hewan kurban ini dicek kondisi fisik hingga pemeriksaan mulut. Termasuk pengecekan gigi hewan kurban yang harus sudah copot atau tanggal sesuai ketentuan syariat. Menurut para peternak, kondisi kesehatan hewan kurban terus dilakukan pemantauan. Pemberian pakan dilakukan secara teratur serta vaksinasi. Untuk harga sapi mulai 23 juta hingga 45 juta rupiah, sementara kambing 2,8 juta rupiah hingga 5 juta rupiah. Harganya sapi itu ya sekitar 55, minimal 23, ya 28 ya ada, 32 ya ada. Berikutnya ya divaksin 2 bulan sekali ya, 1 bulan sekali, 2 bulan sekali. Dokter Ston itu ya. Ini ada kenaikan harga nggak Pak? Harganya enggak, ya standar aja, enggak mau naik ya. Sementara itu, Subkoordinator Peternakan dan Kesehatan Hewan DKPP Kota Madiun, Margareta Dian mengatakan, pengecekan itu diantaranya terkait kesehatan dan umur hewan yang akan dijadikan kurban. Hasil pengecekan kali ini, petugas menemukan sejumlah sapi maupun kambing mengalami gejala batuk pilek dan sakit mata. Untuk itu, petugas melakukan penyuntikan dan pemberian obat antibiotik. Kesehatannya juga dari umurnya. Tadi juga ada yang diberi obat dan disuntik itu karena ada yang mengalami gejala batuk pilek gitu. Pemeriksaan sebelum disembelih itu kita memeriksa di tempat penjualan hewan kurban nanti sekitar 4 hari, dan untuk pada saat hari rayanya kita juga memeriksa mungkin sekitar 2-3 hari. Tidak cacat. Sehat itu bisa dari tampilan fisiknya, misalnya bulunya mengkilat, matanya cerah gitu ya. DKPP mengimbau para peternak maupun penjual hewan kurban dadakan untuk mematuhi aturan. Termasuk jika mendatangkan hewan kurban dari daerah lain harus mengantongi surat keterangan kesehatan hewan dari dinas terkait di daerah asal. Kriswanto, CTV, Madiun.